Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, realiza semináriu internasionál kona-ba paradigma terapia fízika. Iha kinta semana ne'e, Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, realiza semináriu internasionál kona-ba paradigma terapia fízika hodi hasa'e liután koñesimentu ba estudante Cristal, liuliu ba área fizioterapia nian. Semináriu internasionál ne'e oradór prinsipál mai husi Universidade Esa Unggul Indonézia no Universidade Kristen Indonézia, oradór sira mak hanesan Maximus Bisa no Wahyudin. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal hateten, semináriu ba fizioterapia ne'e importante tebes atu fó asisténsia ba saúde, tanba dala ruma ruin naksalak presiza fizioterapia. Kona-ba fizioterapia ne'e, ne'ebé ne'e importante la halimar. Ita hanoin dehan durante ne'e, fizioterapia ne'e ladún importante, maibé moras ne'e, ha'u hanoin liuhusi psiko, biopsiko, ou buat ida kulturál, espirituál nian. Às vezes ita moras ne'e, hanesan ne'e, às vezes ita hanoin, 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 barak mós halo ita moras. Maibé ho fizioterapia ne'e, bele hanesan oinsá, hanesan fó hanesan asisténsia ba ita, para ita haksolok hela, buat ruma hanesan uitoan ne'e, ita bele hanesan moras ne'ebé, às vezes bele ita tuur sala, ruin, apalagi ita Timor ne'e, às vezes joga to'o kalan. Ne'ebé ha'u hanoin, tanba Cristal maka primeiru ne'ebé loke fizioterapia ne'e. I ohin ami agradese ba governu da-sia, ohin Vise-Ministru Saúde nian ne'e, doutór Flávio Brandão mai, ami sei ko'alia katak, ho ami-nia estudantes, ami-nia dosentes, ami sei koopera ho Esa Unggul, ho UKI, Universitas Kristen Indonézia, sei sosializa ba eskola sira, ba hanesan áreas rurais sira-ne'e para ita-nia populasaun ne'e, às vezes, ya, tanba servisu book an sala mós ita-nia ruin sira-ne'e bele to'o, bele moras oin kona ita. Ne'ebé buat ida-ne'e fasil, às vezes. Maibé ita às vezes ai-moruk, ai-moruk de'it. Maibé la'ós de'it ai-moruk bele kura. Espiritualmente ou kultura ne'ebé Timor ne'e, hanesan ne'e. Kultura mak ita-nia fiar, ita-nia saida. Ne'ebé, ha'u hanoin buat sira-ne'e hotu, ami ohin haksolok kontente. Primeira vez ke halo semináriu internasionál ba fizioterapia, ne'ebé ida-ne'e mak sei ajuda liu ita-nia populasaun sira, katak moras ne'e loloos fasil atu kura, maibé às vezes ida-ne'e mak halo, às vezes moras uitoan, às vezes balu soe nia vida. Iha fatin hanesan Vise-Ministru Saúde Flávio Brandão iha nia diskursu hateten, inisiativa Cristal realiza semináriu ne'e hanesan parte ida atu transforma estudante no sosiedade sira no kontinua lori ba oin nafatin. La'ós de'it semináriu hanesan baibain, maibé buat ne'e buat ida ke hafanu ita hosi oin ba oin atu kontinua haburas buat ne'ebé mak ita seidauk halo barak iha ita-nia rai. Ha'u koko ko'alia kona-ba, iha programa nonu governu ko'alia kona-ba servisu kuidadus paliativus, suportivus, ne'ebé mak nia esénsia prinsipál mak komponente ida-ne'e. Ita konsiente hela katak ternyata iha ema barak seidauk koñese buat ne'e. Ne'ebé ho prezensa sira ohin, semináriu ohin ne'e, bele loke duni paradigma foun iha ita-nia rai. Iha instituisaun akadémika sira, i ha'u enkoraja para Fundasaun Cristal, ne'ebé mak iha ona inisiativa hanoin lori komponente ida-ne'e la'o ba oin. Tanba ne'e maka sei halo transformasaun ne'e. Tanba ita-boot sira sei investe ba alin sira, bibit-bibit ne'ebé mak ita iha. Estudante fizioterapia Pascoela de Araújo sente kontente tanba bele aprende esperiénsia foun husi oradór prinsipál husi Indonézia. Ohin loron ami sente haksolok no agradese tebes tanba ami bele partisipa másimu iha semináriu ohin loron nian, liuliu iha husi oradór sira husi Indonézia ne'ebé mak husi oradór Indonézia ne'ebé mai fahe sira-nia esperiénsia, fahe sira-nia matenek iha sira-nia estudu durante fizioterapia. Ami hanesan departamentu foun iha Timor-Leste, hanesan ne'e buka ida mai ami, atu ami bele aprende, liuliu ami hetan tan ami-nia kapasidade, bainhira estudu fizioterapia ami bele hatene oinsá, ohin hanesan ohin esplikasaun iha ne'ebá katak movimentu no nia funsaun. Liuliu ami bele, ami hanesan fizioterapia ami bele adapta neineik-neineik. Aleinde ne'e mós Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, asina akordu kooperasaun entre Universidade Esa Unggul Indonézia no Universidade Kristen Indonézia, hodi fó oportunidade ba dosentes Cristal sira atu hala'o estudu iha universidade rua refere. Asina akordu ne'e sei válidu durante tinan haat nia laran. Enkuantu semináriu internasionál ne'e sei realiza durante loron tolu, ne'ebé partisipa husi estudante Cristal, dosentes, reprezentante saúde ospitál referál sira iha munisípiu no nasionál, F-FDTL no polísia.